Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re, dai ni anhte jawm n-gun la na matu, lata da ai Chyum daw hpe shawng hti mayu hku re. Hebre laika daw kaba 10 kaji 23, anhte a myit mada shara hte seng ai nawku htung hta n shamu n shamawt hkra, anhte maju jung nga ga. Matut na Hebre laika daw kaba 12, kaji 11 hpe hti mayu hku re. Dai sharin ya ai lam magup gaw, hkam sha ai shaloi e yawn hpa zawn rai nga ai, rai timung, dai gaw htawm hpang de she, dai hta sharin hkam sha ai ni a matu mara, dinghpring ngu ai, ngwipyaw ai asi, si shapraw ya nga ai. Ndai Chyum daw lahkawng hpe e lakap rai nna, ga baw jaw da gaw, Hkristu hta maju jung nga ga, ngu ai ga baw re. Ndai Hebre laika shingdu labau hpe e yu dat ai shaloi, ndai Yuda masha ni gaw AD 68 ning hta e shanhte grai zingri zingrat jam jau ai lam hpe e shanhte hkrum hkra wa ai rai timung, shanhte ni gaw Yesu Hkristu hpe chyu sha, shanhte ni gaw kamhpa manoi manat ai lam hpe e ndai kaw e mu mada lu hku re. Dai rai majaw, dai ni anhte ni jawm n-gun la na matu mung, ndai ga baw hta e lakap rai nna, daw masum hku na n-gun jaw mayu hku re. Hkristu hta maju jung nga ga ngu ai gaw, nambat langai gaw, makam lam hta n shamu n shamawt ai lam hpe e, ndai kaw e mu lu hku re. Dai ni anhte ni kaning zawn re ai, ru yak jam jau ai lam ni hpyen amyu myu hkrum ai rai timung, dai ni anhte kamhpa na gaw, Yesu Hkristu hta lai na kadai n nga ai. Dai makam hta lai na, dai ni anhte ni n nga hku re. Dai makam hta e dai ni anhte ni n shamu n shamawt ai sha, dai ni anhte ni maju jung nga na matu, grai rai di na ahkyak ai lam hpe e mu mada lu hku re. Dai ni anhte Hkristu hpe kam ai ngu ai shaloi, dai ni anhte ni gaw, hkalup makam rai ga ai re. Ndai hkalup makam hku na, KBC makam hkinhtawng hku na, dai ni anhte ni Hkristu hta maju jung nga na matu, n-gun jaw mayu hku re. Ndai lam ni gaw, dai ni anhte ni Yesu Hkristu hpe kamsham ai ngu, dai ni anhte a myit mada shara langai rai nga ai, ngu lam hpe e, nambat langai hku na n-gun jaw mayu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, Hkristu hta maju jung ai ngu ai gaw, Hkristu daru sharin ai hpe e hkam gwi ra nga ai, ngu lam hpe e mu lu hku re. Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte hpe e sharin ai lam amyu myu hku na dai ni anhte hpe e sharin shaga ai. Nang ngai hpe e sharin shaga re, uhpung uhpawng hpe e sharin shaga ai. Kalang lang gaw anhte myit dat ai shaloi gaw, myit daw na zawn re, myit hten na zawn re, hkrum ai re. Rai timung, Madu gaw daru sharin yang myit hkum taw mu da, myit hkum hten mu, nga na dai ni anhte hpe e n-gun jaw da lam hpe e mu mada lu hku re. Hpang e she asi hpe e hkam la lu na, hpang e she sha lu na, ngu ai lam hpe ndai kaw e mu mada lu hku re. Dai ni anhte myu myu hpyen hkrum ai, jam jau ai, yak ai, rai timung, ndai lam ni gaw lani mi na nhtoi hta e pyaw ai aten hpe e Karai Kasang gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu gaw anhte ni hpe e lam woi na re, ngu lam hpe e, daw lahkawng hku na n-gun jaw mayu hku re. Daw masum hku na gaw Hkristu hta maju jung ai ngu gaw, Hkristu hpe shani shagu atsi yu nga na matu re, ngu lam hpe e n-gun jaw mayu hku re. Atsi yu ai ngu gaw, dai ni anhte ni mungga hpe e dai ni anhte ni shani shagu hti ra e, n-gun la ra ai, anhte a myi ni gaw kalang lang shinggyim masha re, n hkum n tsup ai ni re, anhte a myi gaw anhte tsawm htap ai lam ni, ja gumhpraw yak ai lam ni, amyu myu mungkan a pyaw hpa len hpa, amyu myu hta e anhte ni yu rai di na, Hkristu hpe e yu na malai, mungkan ga hpe e anhte ni yu mat wa ai, mungga hpe e ten n lu jaw mat wa ai, ndai lam ni hpe e ndai kaw e mu mada lu hku re. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte nang ngai, kun dinghku, uhpung uhpawng, mungdan kata, dai ni anhte ni Yesu Hkristu hpe shani shagu dai ni anhte ni achyi yu nga na, mungga lam hku na hkawm nga na, ndai lam hpe ndai kaw e mu lu hku re. Ndai Yesu Hkristu gaw, anhte shani shagu achyi yu nga ai, shi hte rau nga jang, dai ni anhte ni hpe e, shi gaw jahkum tsup ya na re, yak ai lam ni kaw na dai ni anhte ni hpe e, lawt lu ai lam de e shadu na re. Dai rai majaw, ndai lam ni gaw du lu na matu gaw, mungga hta e dai ni anhte shani shagu n-gun la ra nga ai. Hkristu hpe e dai ni anhte ni shani shagu, shakut di na, sharang di na, dai ni anhte ni shi hte ni dep hkra, shi hpe e galoi mung anhte ni achyi yu nga na matu, ndai lam hpe e n-gun jaw mayu hku re. Dai re ai majaw, dai ni Hkristu hta machyu jum nga ga, ngu ai shaloi, dai ni anhte myu sha ni, dai ni anhte ni hpung masha ni, dai ni anhte uhpung uhpawng ni, dai ni makam lam hta galoi ma n shamu n shamawt ga, dai makam hta e galoi mung machyu jum nga ga. Yesu Hkristu daru sharin ai lam hpe e hkam la ga, myit n daw ga, myit n hten ga, pyaw ai ahkying ten hpe e Yesu Hkristu gaw anhte hpe e lam woi na re. Hkristu hta chyu sha galoi mung, dai ni anhte ni shi a myit man hpe e achyi yu let e, sak hkrung hkawm sa nga ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe e ndai ram mi garan kachyan dat ai re. Grai chyeju kaba sai.